أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ biriŋ kaatoŋ fo koyina. Baa karafuloo bee la, dendiŋ, keebaa, musakafu keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. M be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Lamin Silla, Bronx, New York. N naata doroŋ ka naa n faŋ yaamari, ka UDP supportersolu bee yaamari, biriŋ bankoo kaŋ fo bankoo ye banta la. Bii diyaamoo meŋ be social media bii, wo le mu UDP la former campaign manager, meŋ keta Modou Sabally ti. Ŋa kibaaroo soto bii a ye UDP bula le ka kafu Adama Barrow ma, NPP, puru ka taa banku dookuwo la. Diyaamoolu la kolloolu warata baake, n naata a kata le puru fo n naa faŋo si diyaamu. M maŋ a soto noo, bari niŋ moolu kacaata, mennu ye a loŋ wolu kuloo si taa la baake, wolu ye ɲiŋ ne yitandi n na ko meŋ be fo kaŋ tooɲaa le mu. Mamadi Sabally a jointa NPP le puru ka kafu Adama Barrow ma, ko i bi taa banku dookuwo la. M be a fo la Sabally ye a baraka, Alamaa Ala ye a joo, niŋ a kafuta kayiroo kono, alhamdulillah, niŋ a janjanta kayiroo fanaŋ kono. Bari biriŋ a naata patiyo kono, alhamdulillah, a ye a kata, a ye dookuwo ke patiyo ye, ŋa a jayi wo la, ŋa a tentu. M be UDP diŋo bee yaamari la, moo kana Sabally neŋ, moo kana kuma jawu fo a ma. Ŋa a bula jee doroŋ, ka a fo a ye a ye a baraka. Politikoo be wo le ɲaama, ate le ye UDP je, a ye a kanu, a naata kafu UDP ma. Ŋa m buloo yele a ye, ka a muta, ka palaasoolu dii a la, mennu kummaayaata baake, ka a horoma, ka a buuɲaa. Bii niŋ a ye a jiibee, kuwo maŋ a ɲaabo, a ko a be taa dulaa koteŋo to, waraŋ a maŋ ke jawoo ti, m maŋ ɲaŋ kuma jawoo bula la a nooma. Ŋa a fo a ye doroŋ a ye a baraka. Haa, aduŋ m be moo bee yaamari la, moo kana Mamadi Sabally neŋ. Sabally taata, bari Sabally baadiŋo bee be UDP le. Yoo, aduŋ kumoo koleyaata baake. Niŋ i ye moo baadiŋo maa fo kumoo koleyaata, kuma koleŋolu fayita a kaŋ, a si naa jamaa kamfaa noo, n duŋ maŋ lafi wo la. Mamadi Sabally doroŋ nte moo ti meŋ be nuŋ UDP, a bota jee, a taata, UDP continueta. Alhaji Konte Daabaa Naani, a ye a kati UDP ye baake. A la naafuloo to baŋ, a la semboo to baŋ, kuwo bee to. Bari biriŋ a ye UDP bula luŋ meŋ, wo maŋ UDP bali taa la de. Bari horomoo niŋ buuɲaa be patiyo niŋ Alhaji Konte teema. Mamadi Sabally fanaŋ na taa, a te ɲiŋ patiyo tiɲaa la, fanaŋ a ye a kafu. UDP patiyo mu meŋ ti doroŋ, ɲantaŋo, ɲantaŋ buŋo. Niŋ i ye kese kiliŋ sabaa jee, hani sanjiyo naata, wo buka bali, wo buka ke a ye suleŋ de. Waraŋ, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n si a sambandi hakkiloo la baake. Patiyo diŋolu bee, moo wo moo niŋ a ye UDP kanu, ɲiŋ kana ke bulu lanfoo ti. Bii UDP nkoo bee ɲanta focus la le, ka a je ko niŋ Mamadi Sabally bota UDP, a be naa ke nemunaaji ti de. Moolu bota UDP le, mennu darajata Mamadi Sabally ti. Bari wallahi, wo maŋ ɲiŋ patiyo bali taa la. Ɲiŋ patiyo, niŋ meŋ ye a decide naata, n si i welcome horomoo niŋ buuɲaa la. Niŋ a maarii fanaŋ ye a decide ko a be taa, ali ŋa a dandaŋ horomoo niŋ buuɲaa la. Waraŋ Sabally kumoo meŋ fota niŋ a ye a tara wo le be sotoriŋ, m be a fo la i ye abaraka, thank you very much. So, UDP nkoolu, ali ŋa continue, the struggle continue. Ntelu la targetoo mu meŋ ti, wo le mu 2024, sorry, 2026, ka make sure ka ɲiŋ bankoo bondi NPP bulu. UDP nkoo bee ɲanta focus la wo le la. Ali be naa kuma jamaa le moyi la hadaaɲiroolu to. N ko, ali sabari. Ala niŋ sabarilaa le mu. Ɲiŋ patiyo be ko le Isilaamoo diinoo. Ite la boo jee a buka a tiɲaa. I la kafoo jee a fanaŋ ye a samba ɲaato. Bari i la boo jee fanaŋ a buka a murundi kooma. Because niŋ ite bota jee bii, sooma doo le ka naa. Waraŋ ɲiŋ patiyo, niŋ i ye a je a baluuta sanji 29, wallahi, ɲiŋ patiyo, a be continue la ka baluu ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a loota tooɲaa le la, tooɲaa moolu le ye a ɲaatonkayaa, tooɲaa le fanaŋ ye a bampu. Maadaama wo siloo maŋ a bula, ɲiŋ patiyo, wallahi, jawoolu nene te jele la ɲiŋ patiyo la. Waraŋ ɲiŋ be kummaayaa la baake, UDP diŋo bee hakkiloo tu kumoo to m be mennu fo la. M bee ŋa n hakkiloo tu kumoolu to m be mennu fo la. Mamadi Sabally n teeroo le mu, n kuu keeɲoo le mu, n kanuntewo le mu. Niŋ a ye decisionoo taa ko a bota UDP, a be taa la NPP, wo maŋ a ke ko n niŋ a ɲanta ke la ɲoo ye ennemi ti. Wo ka kuma jawoolu fo a ma, hani. Maybe reasonoo be a bulu le muŋ ne ye a ke a ye ɲiŋ ke. Waraŋ ali ŋa a la decisionoo respect, ŋa a la decisionoo buuɲaa, kuma diimaa ye laa a kaŋ, kuma kuumaa kana laa a kaŋ. Waraŋ m be a fo la Sabally ye, abaraka i ye waatoo miŋ spend UDP, aniŋ i ye kata kuwolu mennu ke patiyo ɲiŋ ye, ŋa i jayi, ŋa i tentu. Ntelu UDP diŋolu ye focus. Ɲiŋ patiyo, wallahi, hani Alhaji Ousainou Darboe, a ko bii m bota UDP, wo te UDP faa la. Hani patiyo ɲiŋ, kaatuŋ moo maŋ tambi Alhaji Ousainou Darboe la. Bari hani bii Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, a ye a decide a ko ŋa UDP bula le. UDP te faa la de. UDP 2016, biriŋ i ye Alhaji Ousainou ɲolu bee muta, wo tuma Momad Sabally maŋ tara UDP de. Ali maŋ ɲiŋ patiyo loŋ. Wallahi, niŋ moo wo moo ye ɲiŋ patiyo la taarikoo loŋ, niŋ moo bota ali koto a taata, n si a niŋ kuyaata, bari a ye daŋ soto de. N kana a muta ko without him or her, ntelu te survive la. No. Biriŋ i ye 2016, biriŋ Ousainou ɲolu bee be kasoo la, duniyaa bee, APRC moo bee ko le UDP faata le. Bari wo UDP, wolu la taa kasoo la, wo tumoo Momad Sabally maŋ tara UDP de. Wo duŋ si a fo noo, a be dulaa le to niŋ mennu be keloo la, wo le mu APRC ti. Wo la a maŋ tara UDP de. Bari a la tarabaliyaa UDP, wo duŋ ye a ke le bankoo maŋ faliŋ baŋ? No, bankoo falinta le. Waraŋ moolu ɲanta a loŋ na wo le la ko ɲiŋ patiyo, moo ite la boo jee, wo maŋ ɲiŋ patiyo jiijaa de. Bari ɲiŋ patiyo, niŋ a tara ɲiŋ patiyo be faa la, biriŋ i ye entire executive o bee soroŋ, Ousainou niŋ a la moolu bee, i ye i bee muta, i ye a bee soroŋ. Barrow Adama, Yaya faŋo ye a miira ko UDP is over. Moo jamaa faŋo ye a miira ko UDP saayiŋ a banta le. Bari muŋ ne naata ke? Ŋa Barrow funtindi naŋ, UDP baluuta ka tambi nuŋ a be nuŋ ɲaameŋ. Aniŋ semboo meŋ wulita after Ousainou ɲolu bee soroŋ, aniŋ semboo meŋ wulita, wo semboo le APRC la mansakundaa boyindi. Ɲiŋ patiyo, moo la boo jee, a si i niyo kuyaa, bari dankeneyaa Ala la. Wallahi. Bari niŋ a maarii faata duŋ? Bari hadamadiŋ si faa noo le. Waraŋ kana a muta ko niŋ kaari te, ɲiŋ te ke la. Hani? So waraŋ m be meŋ fo la moolu ye, ɲiŋ patiyo, moo la boo jee, a be ko le doroŋ ɲantaŋ buŋo. Niŋ i ye kese kiliŋ saba je, niŋ samaa sanjiyo naata, wo buka ke jiyo, a jiyo ye jii buŋ kono. No. Waraŋ m be meŋ fo la moo bee, ali ŋa sabari, ŋa wakkili, ŋa a je ko ɲiŋ struggle be continuer la bii le ka tambi kunuŋ na. Ite meŋ ka n na audio lamoyi, niŋ i be UDP, Mamadi Sabally la taa ka bo UDP, bii le i ɲanta i tego siti la, ka a je ko ɲiŋ patiyo lafita meŋ na 2026, a ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ. So, ali ŋa moolu, ali ŋa sabari, ŋa duŋ moolu kaŋ, n kana a lanfu, n kana a jikilate, aniŋ n kana a bataa fanaŋ. Sabally la move ka taa NPP, wo le ɲanta UDP diŋ bee parendi la silaŋ ŋa n tewolu siti ka a je ko 2026, m be Barrow la mansakundaa boyindi la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Waraŋ ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, kumoo meŋ be fo kaŋ, kuma sotoriŋo le mu. Sabally, a moveta le ka taa NPP, aduŋ moo kana Sabally neŋ fo ka kuma jawoolu fayi a ma. N si meŋ fo noo Sabally ye doroŋ, a ye a baraka, thank you very much. Ali ntelu ŋa continuer. Ŋa a loŋ ko moo jamaa le tarata ɲiŋ patiyo kono, mennu darajata nuŋ ka tambi Sabally la. Bari bii i bota ɲiŋ patiyo kono, a maŋ ɲiŋ patiyo tiɲaa de. Hani bii ɲiŋ patiyo be taama kaŋ. Sabally fanaŋ na bo UDP bii, a te ɲiŋ patiyo sayindi la kooma de. A be patiyo ɲiŋ fo niŋ a taata ɲaato, because patiyo ɲiŋ, inshallah, a be tooɲaa le kaŋ, a be tooɲaa le kele kaŋ ka a sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala niŋ tooɲaa moo le mu, Ala ka tooɲaa le faasaa. Ɲiŋ patiyo be ɲiŋ bankoo mara la le, inshallah, niŋ Allah subhanahu wa ta'ala kiitita a la. Waraŋ ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ka ɲiŋ koyindi doroŋ, ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ be keriŋ, Sabally, pour ka a koyindi moolu ma, Sabally moveta le ka taa NPP, ali n fanaŋ ali ŋa move, ka n na patiyo move forward. Ali abaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.